Ah, tibo dah. Ko lah Padang Gontiang. Udah nyampe ya, Mak? Lah. Dek ka mano, ah? Ka tempat Nek Lis. Nek Lis? Ya, Pak. Nek Lis siapo, ah? Nek Lis, yang di ateh ko. Oh, Nek Lis, Nek Lis tu mah. Turun lah, lai. Apa, Pak? Turun, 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 turun. Apo buek ni, jadi bawa lo, lai. Iya, iya, Pak. Elok lah. Makasih ya, Pak. Yo. Lah. Ya, Pak. Kata bapak supir tadi, ini ya, rumah Nek Lis. Cuba tanya dulu lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapo, ah? Betul ini rumah Nek Lis? Iyo, Bapak tu anak siapo, ang? Saya anak dari Bapak Fauzi dari Jakarta. Ah, cucu den ang kiro, masuk, masuk, masuk. Ni, miang lah tarogak den jang, miang godang ang. Duduak lu, duduak lu, konek ang ah. Ya, Nek, ya. Ni, miang. Siapo namo? Teja, Nek. Oh, Teja. Godang ang, miang. Yalah, istirahat lah ang lu, Ja. Nek pai mabuih aia ciek lu. Tu kamar lah. Iya, Nek.